Selamat siang, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak Suaro Minang TV di mana pun berada, dari halaman Gedung BP Batam, kami redaksi Suaro Minang TV menyampaikan kepada Dunsanak Suaro Minang TV terkait dengan kegiatan hari ini, Festival Marak Jamba, rangkaian dari merupakan acara Festival Jam Gadang 2025 yang diadakan oleh Ikatan Keluarga Luhak Agam bekerja sama dengan Azalana Event Organizer. Acara pada sore hari ini adalah Festival Marak Jamba yang bermulai start di halaman Gedung BP Batam menuju dataran Ungku Putri Batam Center. Kita lihat, Dunsanak Suaro Minang TV, untuk barisan awal dari rangkaian Marak Jamba pada sore hari ini. Kita lihat bersama. Jadi, kami laporkan langsung untuk Dunsanak Suaro Minang TV. Saksikan rangkaian pertama dari Bundo Kanduang, Kecamatan Nongsa, dengan iringan jamba beserta anak daro pulang manjapuik jamba. Ini adalah Bundo Kanduang, Kecamatan, oh, ini IKLPS. IKLPS, oke. Lubuk Basung. IKLPS Lubuk Basung, kebetulan ketuanya hilang. Kita lihat tambua yang dimainkan oleh lintas generasi, tua dan muda, Dunsanak Suara Minang TV. Di belakang adalah kontingen dari Padang Kota, maarak jamba pangantin tradisi warga Kecamatan Lubuk Bagaluang. Kita lihat dengan dukungan dari Ketua IKPK. Arak jamba warga Padang Kota. Di belakang masih banyak lagi. Total ada 20 peserta yang mengikuti Festival Marak Jamba. Oke, Dunsanak Suara Minang TV. Kami dari Sebelumnya, mohon maaf atas kemacetan yang terjadi dikarenakan pelaksanaan Rambu Gadang Festival 2025 ini mengganggu sedikit kelancaran Bapak Ibu sekalian dalam berkendara. Lubuk Basung, ketuanya hadir. Kontingen pertama yang akan memasuki Putri Batam Center dari IKLBS, Ikatan Keluarga Lubuk Basung. Semangatnya kita lihat. Kontingen pertama yang akan memasuki dataran Putri Batam Center dari Ikatan Keluarga Lubuk Basung, Kabupaten Agam, yang masuk dalam Persatuan Ikatan Keluarga Luak Agam. Di belakang IKA Lubuk Basuang adalah Bundo Kanduang Kecamatan Nongsa dengan tema Maanta Jamba Nari Nagari Tanjuang Ampalu, Kabupaten Sijunjuang. Di belakang kontingen Sijunjuang, adalah kontingen Bundo Kanduang dari IKPS, Ikatan Keluarga Pesisir Selatan. Eh, IKLBS apa IKMS? Oh, IKLBS. Di belakang IKLBS dari Kanagarian Sijunjuang. Kita lihat anak Suara Minang TV di belakang masih ada rombongan yang akan menuju dataran Idul Fitri. Perlu kami sampaikan bahwasanya total peserta yang mengikuti Festival Marak Jamba pada hari ini sebanyak 20 kontingen, terdiri dari empat bundo kanduang kecamatan dan juga ada dari Kanagarian beserta suku. Ya, kita lihat di sana Suara Minang TV. Nampaknya rombongan yang ini dikatakan meriah bisa, karena ini adalah Maarak Marapulai dari Kecamatan Lubuak Bagaluang, Kota Padang, suku Caniago. Di belakang suku Caniago adalah Ikatan Keluarga Besar Pesisir Selatan dengan tema Jamba Manjapuik Marapulai, Adat Kabupaten Pesisir Selatan. Kita lihat membawa seserahan yang akan nantinya diserahkan kepada calon marapulai. Ko dari keluarga anak daro. Di belakang Pesisir Selatan, kita lihat rombongan Marak Jamba dari Bundo Limpapeh. Ini Tonjong Limo, Bundo Kanduang, Kecamatan Bengkong. Lanjut di jalan, lanjut silakan, jalan. Di belakang Bundo Limpapeh kita lihat rombongan dari Bika Ampek Nagari, maanta manjalang ka rumah bako. Biasanya ini dilakukan saat-saat perayaan hari besar Islam seperti Ramadan atau pengantaran marapulai setelah pesta pernikahan. Di belakangnya kita lihat Ikatan Keluarga Besar Rao-Rao Kota Batam. Rao-Rao, Rao-Rao, ya, Rao-Rao. Dari Kabupaten Tanah Datar. Ya, Kabupaten Tanah Datar, juara satu. Mudah-mudahan. Di belakang Ikatan Keluarga Rao-Rao, perkumpulan suku Tanjuang Marak Jamba dengan tema Jamba Tagak Panghulu Pariaman Kota. Ini masih bagian dari rangkaian suku Tanjuang. Di belakang suku Tanjuang, Bundo Kanduang S3. Bundo Kanduang S3, Solok Sayua Sakato. Dengan tema Marak Marapulai. Seperti yang kita lihat, jamba dari Solok Sayua Sakato sedikit berbeda dengan jamba-jamba yang dijunjuang oleh Bundo Kanduang dari Ika Kanagarian maupun Ika Kabupaten Kota. Di belakang Bundo Kanduang S3, Nagari Tanjuang Ampalu, Kabupaten Sijunjuang, Kecamatan Koto Tujuah. Oi, ada koper. Oh, awak kiro pai mausia anak daro, dek babaok kopor. Di belakang Kanagarian Tanjuang Ampalu, ada juga adat Salingka Nagari Palangki, Kabupaten Sijunjuang. Manjalang ka rumah mintuo. Mintuo partamo atau mintuo nan kaduo? Ini dari masih masuk dalam kontingen Kabupaten Sijunjuang. Di belakang kita lihat Ikatan Putra Putri Piliang, IKP3. Dengan tema jamba, manjapuik marapulai dari gaduik tabiang tinggi. Di belakangnya juga kita lihat Bundo Kanduang Kanagarian Koto Baru Solok, Perwako. Di belakang Perwako ada keluarga Pasaman Barat. Sasainyo ilang. Baru manjapuik, anak daronyo tatingga di rumah. Bundo Kanduang Kecamatan Sekupang. Manjapuik marapulai. Yup. Aman itu. Bundo Kanduang Kecamatan Sebeduak dengan tema manjapuik laki baganji. Baganji. Tasingguang kito samo mintuo. Eh, tasingguang kato samo mintuo. Ah, iko laki kalua dari rumah ndak mangecek ko doh. Sekali lagi, kami memohon maaf kepada warga Batam yang melintas di bundaran BP Batam menuju Ungku Putri, sedikit terganggu perjalanan Anda dikarenakan Festival Marak Jamba, rangkaian dari acara Jamba Gadang Festival 2025. Kita dengar sayup-sayup beberapa kontingen sudah masuk di dataran Ungku Putri. Sekali lagi kami sampaikan kepada seluruh warga Batam yang melintas di bundaran BP Batam, mohon maaf terganggu kelancaran Anda dalam berkendara, di mana sampai saat ini masih dilaksanakan arak-arakan atau iringan para kontingen peserta Festival Marak Jamba yang merupakan rangkaian dari acara Jam Gadang Festival 2025. Dengan keluarga Solok Selatan. Mambantai kabau nan gadang, mandoa manjalang turun ka sawah. Ah, dari Kabupaten Solok Selatan, Solsel. Pak Khairunas, caliaklah ko Pak Khairunas. Ya, Bundo Kanduang manjunjuang jamba. Kok lai randang tacilok, ah, jan salahkan kami reporter. Terakhir kita lihat keluarga Lengayang. Memang di festival ini dituntut kreativitas, kerapian, keserasian pakaian, yang juga merupakan salah satu faktor penilaian yang dilakukan oleh Dewan Juri. Oke. Yang naik ke atas pentas yang paling depan posisinya adalah yang membawa jamban yang akan dinilaikan ke juri. Nah, saya izin tolong di depan. Yo, kok medekonyo? Oke. Temanya apa, Bu? Ah, iya, memang. Itu kan mengikuti gerak tangan. Marak, marak sungai. Oke. Di belakang. Tinggal setelan di siko aja. Mana di siko? Peserta yang lain-lainnya juga yang belum dinilai. Di belakang yang membawa jamban, yang membawa atribut dari peserta. Contohnya seperti ini yang. Oke. Berikutnya temanya. Masuk ke tema. Oh, menilai lagi. Marapulai di belakangnya. Seterusnya yang naik ke atas panggung adalah yang membawa jamban sajo. Yang membawa bulang sajo. Yang lainnyo mohon dibubarkan, mohon dibubarkan diri. Baik. Oke. Kita ikut. Bisa dipahami ibu-ibu yang di belakang? Bisa. Ibu dari yang dari Batam? Dipahami yang mau sampaikan tadi, Bu? Oke, untuk berikutnya yang dari Payakumbuh bisa naik, yang dari Langsung dari Bunda di Papai Bojong Limo, kami persilakan naik ke atas panggung. Untuk yang paling depan yang membawa jamban yang akan dinilaikan, minta tolong yang di paling depan posisi. Ini dari Ika Gonjong Limo. Itu yang di siko dulu, Bundo. Oke. Bundo Lipapai Gonjong Limo. Di belakang ada yang membawa celana. Langsung yang membawa spanduk naik. Adalah ibu yang membawa jamban naik ke atas. Berarti yang membawa jamban ada, yo. Semuanya naik. Di luar kan, di luar yang barisan yang dua jamban yang dinilaikan ini, ibunya ikut ke lidah panggung itu turun di ujung. Paham, Ibu? Oke, silakan maju, Bu, mengikuti barisan dari Gonjong Limo. Gandhi, tolong pastikan Gandhi nggak berdempet secara satu dengan yang lainnya. Gandhi, tolong berdiri di tangga, Gandhi. Ya, Jubir. Jubir mengikuti jamban yang akan dinilaikan. Baik, ada tambahan katanya. Ya, terlihat di sana Ika-Ika yang ikut dalam lomba marak jamban ini. Luar biasa, berarti itu dari Bengkong saja ya, Bundo. Mantap. Berikutnya yang di belakang Iqbal. Silakan maju. Perkumpulan suku Tanjuang, silakan maju. Setelah naik Bundo Kanduang Limpapeh Gonjong Limo Kecamatan Bengkong, disusul di belakangnya ada rombongan Bundo Kanduang dari Ampek Nagari Sijunjuang. Iyo, Bundo, Ampek Nagari Sijunjuang, yo, batua. Ya, yang menunggu di panggung sekarang. Bundo kami yang dari silakan Ika Ampek Nagari. Bubar, langsung ke sebelah kanan. Ika Ampek Nagari. Ke sebelah kanan jam gadang, Bundo. Iya, ke sebelah kanan jam gadang. Ya, ini dia rombongan Bundo Kanduang Ika Ampek Nagari Sijunjuang dengan tema Maarak Jamba Manjalang ka Rumah Bako di Muaro Bodi Palaki Sijunjuang. Kok jauah marak tadi, mah. Dari Muaro Bodi ka Rumah Bako sampai di Batam. Berikutnya dari Ikrar, Kota Batam. Denny, Denny. Di belakang rombongan Bundo Kanduang Ampek Nagari Sijunjuang ada rombongan Maarak Jamba dari Ikrar, Kota Batam, dengan tema Maanta Nasi Sapek ka Rumah Anak Panca. Ah, ko paralu ambo batanyo ko. Anak panca ko apo kini ko, Bundo? Anak panca ko anak bako. Anak bako. Anak pisang. Iyo, anak pisang. Berarti ambo anak pisang urang Kualuang. Berikut suku Tanjuang Batam. Baik, di belakang Ikrar Kota Batam. Cik, cik. Satunya, satunya, cik. Tolong. Cik. Ya, ini dia. Berikutnya rombongan dari siapa? Kepala jambanyo mana, Bundo? Tolonglah yang dari pasukan Tanjuang ada di temu kawan. Iya, kami persilakan untuk kepala jamba agak dibuka dulu. Baik, rombongan dari suku Tanjuang. maju, Bu. Baik. Silakan, Bu, maju, jalan. Ini dia, rombongan Bundo Kanduang PSTB Suku Tanjuang Kota Batam, maarak jamba tagak pangulu di Pariaman Kota. Berarti ini rombongan Bundo Kanduang Suku Tanjuang dari PKDP, ya, Bundo, ya, dari Pariaman. Dengan tema spanduk adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah, sarak mangato adaik mamakai, maarak jamba tagak pangulu, Pariaman Kota. Ini dia rombongan dari bundo-bundo kanduang kita dari Suku Tanjuang. Yo sabana, onde. Oke, yang ndak maarak jamba, yang ndak manatiang apo, talam, membubarkan diri. Jadi yang naik pangguang yang membawa jamba sajo. Tolong Kak Cia. Tolong Bu MC dipajaleh baliak, Bu MC. Baik, untuk rombongan bundo kanduang kami yang indak mambawa dulang, silakan membubarkan diri di bawah, langsung mengambil posisi di sebelah kanan jam gadang. Ya, dengan segala hormat kami minta untuk bundo kanduang kami yang indak mambawa dulang, iyo, tolong bundo, oke, bundo. Iyo. Iyo, payah lah. Baa lai amak awak, ah. Berangan badoso, ah. Badurako. Dikutuak awak jadi batu. Bundo kanduang Solok Sayo Sakato. Mohon dulang yang ka dinilaikan tu pindah. Dulang, kapalo dulangnyo tagak paliang muko. Kapalo dulang yang ka dinilai. Bara buah yang akan dinilai juri sajo? Ah, limo, yo, limo bawa kamari, balimo, Bu. Baik. Kapalo dulangnyo tagak paliang muko, di balakang kapalo dulang ado rombongan bundo yang mambawa spanduk, baru di balakangnyo tema. Baik. Oke, silakan naik ke panggung, Bu. Sampai di tangga, tim seni dan ibu-ibu, bapak yang mengiringi yang tak membawa dulang membubarkan diri. Jadi yang naik ke panggung hanya yang akan dinilaikan peserta yang membawa atribut peserta. Makanya yang ibu-ibu naik ikut ke lidah panggung kayak tim yang di depan. Silakan, Bu, jalan. Boleh, Bundo kan, Kanda Rahmat Nasri. Ya. Ndak nampak ambo spanduknyo doh, soalnyo barisan. Kanduang dari Ikatan Keluarga Solok Sayo Sakato. Baik, oke. Ya, berikutnya rombongan Bundo Kanduang dari Solok Sayo Sakato dengan tema Maarak Marapulai, Pai Tunduak ka Rumah Anak Daro, ka Rumah Marapulai di Aro Ampek Korong, Lubuak Sikarah, Kota Solok. Oh, ini yang paling rapi ya. Ini paling rapi dari tadi, ini paling rapi. Ya, ini dia rombongan dari Bundo Kanduang Solok Sayo Sakato, Maarak Marapulai, Pai Tunduak, dari rumah anak daro ka rumah marapulai di Aro Ampek Korong, Lubuak Sikarah, Kota Solok. Kupiak Kicau. Iyo, Kanda Rahmat Nasri. Ya, berikutnya dari Nagari Tanjuang Ampalu, Kecamatan Koto Nan Tujuah, Kabupaten Sijunjuang. Baik. Temanyo Maanta Sari Patiah. Sari Patih, bukan Sari Patiah, Sari Patih, dikorek. Silakan, Bu, jalan. Iya, sembari menunggu ke Bundo Kanduang kito menyelesaikan hantarannyo dari Solok Sayo Sakato, ya. Boleh dari rombongan dari Tanjuang Ampalu merapat ke panggung. Andre, Andre, mik, mik, mik. Pakai dulu, pakai dulu. Gantian, gantian. Iko dari Tanjuang Palu. Tanjuang Palu. Apo temanyo? Tanjuang Ampalu. Oh, iyo. Siap. Selamat. Dan selanjutnya, yang akan segera bergabung dan menaiki panggung kita adalah rombongan dari Bundo Ika Tas atau Ikatan Keluarga Tanjuang Ampalu. Adapun bundo-bundo dari Ikatan Keluarga Tanjuang Ampalu membawakan jamba dengan tema Maarak Jamba, Maanta Saripati di Tanjuang. Iyo. Saripati di Tanjuang Ampalu, Kecamatan Koto Tujuah Sijunjuang. Berikutnya. Sekali lagi, saat ini kita sedang menyaksikan rombongan dari Bundo Kanduang Ikatan Keluarga Tanjuang Ampalu yang membawakan jamba dengan tema Maarak Jamba, Maanta Saripati di Tanjuang Ampalu, Kecamatan Koto Tujuah Sijunjuang. Perlahan, dengan langkah pasti, bak kecek urang, langkah si ganjua lalai, ya. Samuik dipijak indak mati, alu tataruang patah tigo. Saat ini kita sedang menyaksikan rombongan dari Bundo Kanduang, Kecamatan Batu Aji. Baik. Silahkan kepada Bundo Kanduang dari Kecamatan Batu Aji yang kali ini tampil dengan arak-arakan yang sangat lengkap dengan tema Maarak Jamba Manjalang ka Rumah Mintuo di Palangki Sijunjuang. Kita berikan tepuk tangan untuk rombongan Bundo Kanduang, Kecamatan Batu Aji. Sepertinya saya kenal dengan marapulainya ini, ya. Iya. Tentunya ini sepertinya dewan juri kita ini dalam kebingungan saat ini untuk menilai, karena seluruh rombongan tampil dengan sangat menarik begitu, dengan temanya masing-masing, ya, dengan kekhasan daerah masing-masing, Kak Opiah, ya. Iya. Sebelumnya. Dan di bagian akhir untuk rombongan Bundo Kanduang Batu Aji, kita lihat, Kak Opiah, itu ada rombongan Talempong Pacik, ya. Talempong Pacik ini adalah musik tradisional khas, ndak basuara, Kak Opiah. Khas dari Sumatera Barat, ya. Dan tidak semua orang bisa memainkan Talempong Pacik ini. Iya, kepada rombongan Bundo Kanduang yang tidak membawa dulang, kami persilakan untuk membubarkan diri dan mengambil tempat di sebelah kanan jam gadang. Iya. Jadi yang naik ke atas panggung itu yang membawa jamba saja, ya. Iya. Yang, oh, sama, yang talempong pacik atau yang membawa alat-alat, intinya boleh, ya. Pokoknya kalau dia boleh bawa properti, nah, boleh naik ke panggung. Nah. Berikutnya, Agreng. Iya, kali ini dari rombongan mana ini, Kak Opiah? Dari rombongan IKP 3. Suku Piliang, ya. Rombongan Bundo Kanduang IKP 3 Suku Piliang. Kali ini hadir dengan tema Maarak Jamba Manjapuik Marapulai di Sitanang. Payokumbuah, ondeh kampuang lah kironyo mah, ya. Silakan kepada rombongan dari IKP 3 Suku Piliang, ya. Seperti yang kita lihat di spanduk yang di bawah, ya, di depan, Kak Opiah, ya. Judulnya ada nih. Melalui Maarak Jamba, kita baca, kita baca. Dari Gaduik Tabiang Tinggi, Adat Salingka Nagari Sitanang. Bahwa kito selamatkan warisan budaya nenek moyang kito Sabira Nahmi. Oke, luar biasa temanya ya. Temanya luar biasa. Nah, jadi bundo kanduang, bundo-bundo ya, bundo-bundo kanduang dari IKP 3 Suku Piliang sekali lagi hadir di Dataran Angku Putri ya, dengan maarak jamba bertemakan Maarak Jamba Manjapuik Marapulai di Sitanang Payokumbuah. Jadi marapulainyo baru bajapuik baru tu Kak Upiak, makonyo sorang se nak daro. Itu dek sorang senyo ya. Nak manyo, oh itu, oh, nah, marapulai ka dijapuik tu ha. Marapulai rasan. Oke. Tolong dong, Kakanda Rahman Nasri. Bundo yang bawa spanduk bisa tagak ka muko. Oke, oke, oke. Ndak nampak samo kami tulisannyo dulu. Ya, kalau perasaan masih mudo, tak sadar umur, memang macam itu. Kak Upiak, sia nak mangecek surang lai tu, Kak Upiak? Ado suaro, ndak ado urang ado. Baik. Baik. Oh, iko banyak kira. Raso mudo, tak sadar umur, itu akibatnya. Iya. IKP 3. Lapis batigo atau bantuak tadi? Bapak sudah siap. Oke, naik ka ateh, Bu. Baik, kita sambut inilah Maarak Jamba dari Bundo Kanduang. Yang nomor 13 ko curi start tadi. Nomor 2-nyo lah naiak, ditanyo, disuruah katonyo, kan ndak tertib namonyo kan. Berikutnya, Bundo Kanduang Ikatan Keluarga Pasaman Barat. Nah, ikut tahu. Dan tolong Ibu yang menjunjung dulang yang akan dinilai, baliak di muko, kita akan posisi baliak di muko, siapa yang akan dinilai sajo. Jadi, saat ini, bundo-bundo dewan juri yang terhormat, ini adalah rombongan dari Bundo Kanduang Perwako Koto Baru Solok. Nah, ya, dengan tema Maarak Jamba, Maanta Pitunduak Baralek Manangah di Koto Baru, Kabupaten Solok. Nah, kalau awak caliak ya, begitu beraneka ragam ternyata budaya yang ada di Sumatera Barat, Minangkabau. Bak kecek urang, lai luak, lai ilalang. Baik. Di balakang Bundo Perwako dari Solok, yo, ado Bundo Kanduang Kabupaten Pasaman Barat. Iya. Nah, kalau Pasaman Barat memang merah sirah seperti sabana sirah. Di mana IKPB Pasaman Barat hadir dengan tema Maarak Daro jo Marapulai di Pasaman Barat. Iya. Nah, ikonyo jambanyo, Bundo. Nah. Baik. Dan menyusul setelah IKPB Pasaman Barat, kali ini Bundo Kanduang, Kecamatan Sekupang. Sekupang, silakan. Nah, ndak nio kalah ya daripado bundo-bundo nan lain. Bundo Kanduang Kecamatan Sekupang hadir dengan formasi lengkap sepertinya pada sore hari ini, dengan maarak jamba bertemakan Maarak Jamba Manjapuik Marapulai di Batusangka. Oke, di Batusangka, Pagaruyuang. Nah, yang beraneka ragam itu ternyata tidak cuman budayanya ya, bentuk dari jambanya, isi dari jambanya, tapi juga pakaian-pakaian yang digunakan ya. Jadi ini juga buat yang bukan berasal dari Sumatera Barat dapat melihat bahwa ternyata setiap daerah di Sumatera Barat itu mempunyai ciri khas masing-masing. Tidak hanya dari makanannya, tapi dari juga pakaian dan warna-warna yang digunakan ya. Iya, kalau ini Bundo Kanduang Kecamatan Sekupang kali ini hadir dengan budaya ataupun adat daerah Batusangka Pagaruyuang. Ya, batua tu, Bundo? Batua bana. Iya, Bundo. Bundo Kanduang kami dari Sekupang. Oh, boleh ya, yang rombongan tidak membawa doa. Iya. Dan silakan mengambil tempat di sebelah kanan jambanya. Jadi karena yang akan naik panggung itu khusus yang akan dinilai, yaitunya yang membawa jamba. Cara dia membawa dulang ya. Iya, cara dia membawa dulang. Nggak bisa ke sini, Dre. Hah? Ada di sana aja. Di siko saja. Iya, di situ saja. Nah, ada. Biarlah bajauhan wak kini. Oke. Saling merindukan saja kita. Iya. Badan bajauhan dan hati tetap menyatu. Nah. Iya, setuju. Baik, Andre, ada Bundo Kanduang Kecamatan Sungai Beduk menyusul. Ondeh lah tibo pulo Bundo Kanduang Kecamatan Sungai Beduk di siko. Selamat datang dan kami persilakan rombongan dari Bundo Kecamatan Sungai Beduk. Kita berikan tepuk tangan yang meriah. Kok tunggu sebentar. Iko apak dari mana bajilbab sorang ko? Aku, Mak. Ado angku, angku-angku bajilbab. Iya. Bah. Udah. Ado angku-angku bajilbab. Oke. Dari Kecamatan Sungai Beduk membawakan jamba dengan Maarak Jamba Mancari Laki Baganyi. Tasingguang kato dari tuo di Tanjuang Simaluang, Payokumbuah. Ondeh, pangambok kironyo urang Payokumbuah ko yo. Pangambok urang Payokumbuah ko kiro bajapuik ko, ha. Dijapuiknyo dek Bundo Kanduang Kecamatan Sungai Beduk, yo, dengan jamba, dengan tema Maarak Jamba Manjapuik Laki Baganyi. Tasingguang kato dari mantuo di Tanjuang Simantuang, Payokumbuah. Langsung mamaknyo manjapuik. Langsung sadonyo datang manjapuik. Baik, rombongan Bundo kami yang dari Kecamatan Sungai Beduk ya, yang tidak membawa dulang, kami persilakan untuk mengambil tempat di sebelah kanan jamba. Iya. Dan selanjutnya ada Keluarga Solok Selatan, Ikasel. Silakan, Andre. Oke, Ikatan Keluarga Solok Selatan atau Ikasel hadir dengan formasi lengkap. Tidak hanya bundo-bundo, tapi sampai ke apak-apak, angku-angku, ya. Nah, niniak mamak pun ikut hadir di sini dengan tema, adapun jamba nan diarak pada sore hari ko membawa tema Mambantai Kabau Nan Gadang, Mandoa Manjalang Turun ka Sawah di Sungai Bagu, Pasia Talang, Solok Selatan. Iya, kami persilakan untuk kepala jambanya dari Bundo Kanduang agak paling muka. Oke. Silakan mengambil posisi karena akan dinilai oleh para dewan juri kita. Iya. Begitu. Silakan yang membawa jamba naik ke panggung. Nah, silakan naik ke panggung ibu-ibu, bundo-bundo nan cantik-cantik. Jadi sekali lagi, tema yang dibawa oleh bundo-bundo dari Solok Selatan ini adalah prosesi adat Solok Selatan, mambantai kabau nan gadang, mandoa manjalang turun ka sawah. Ah, tu nyo. Berarti indak manjalang marapulai sajo. Indak. Jamba ko banyak atu aponyo. Iya. Pagunonyo, yo. Indak hanya untuk marapulai jo anak daro sajo, tapi ko contohnyo, yo. Panen raya pun gitu. Ah, tu dia. Untuak ka mambantai kabau nan gadang. Persiapan untuk musim panen ko bantuaknyo, yo. Ah, dek musim panen tu padi banyak, ah, makan basamo kito lai gitu. Hah? Rumpuik lagi. Jo padi-padi kan dibawa ka siko, ah, padi-padian. Padi-padian. Luar biasa ya. Beko tampaknyo jatah awak agak banyak, Beko. Baik, Andre, di belakang dari Bundo Kanduang itu ado dari Ikwal, Ikatan Keluarga Wilayah Lengayang, Ikwal Kota Batam. Silakan, Andre. Lengayang Pesisir Selatan tu? Iyo. Iyo, iyo, onde. Ikwal. Ada. Dari Bundo Kanduang Ikwal, ya, Lengayang Pesisir Selatan, kami persilakan dengan tema Maarak Jamba yang diusung pada Festival Maarak Jamba kali ini adalah Maarak, mohon maaf, Maarak Jamba Sunatan Anak Pisang Babak, Sunatan Anak Pisang. Sunatan Anak Pisang Babako di Kambang Lengayang, Pesisir Selatan. Oke. Jadi konyo ha, anak pisang babako nan disunaik tu konyo, Kak. Ah. Lai ndak sakik dia? Dia lai ndak sakik lai doh, sudah basunaik. Lai ndak, ceknyo. Lah sanang, lah kariang kironyo. Lah kak, makonyo lah bisa bajalan. Lah bisa baarak-arak, yo. Ya. Hati-hati ya Bapak Ibu, ibu-ibu sayang. Tolong dong, korlap kita, bundo-bundo. Iyo, bundo yang kain saruangnyo agak panjang, kalau digancang itu tolong dipacik saketek. Tapi jak ujuang kain saruang, bundo tatutup. Sekali lagi, barusan itu adalah Ikwal dari Lengayang Pesisir Selatan dengan tema jamba, Maarak Jamba Sunatan Anak Pisang Babako di Kambang Lengayang Pesisir Selatan. Untuk berikutnya, Andre, dari Ikrar Pabasko. Ah, ko. Oke. Iko. Langsung kepala jamaah agak di muko dulu. Baik, Bundo, silakan mengambil posisi dengan rapi karena akan langsung itu Bundo sampai di atas. Silakan, Andre. Ini adalah Ikrar Pabasko Padang Panjang. Kali ini hadir dengan Maarak Marapulai di Padang Panjang. Silakan. Iya. Ini sepertinya rombongan terakhir ya, Kak Upiak ya? Iya. Rombongan terakhir pada hari ini. Adalah rombongan terakhir Maarak Jamba kita pada sore hari ini. Tapi terakhir tetap semangatnya sepertinya ya membara seperti peserta-peserta di urutan pertama. Iya, ya. Walaupun cuaca sangat panas, tapi dari BP Batam lumayan jauh. BP Batam, ya, lumayan jauh. Ya. Masih cantik gitu ya. Lain nampak salam itu, Andre. Iya. Konyo nan maarak marapulai di Padang Panjang ya. Baik, Kak Upiak saat ini tengah berhadapan dengan dewan juri adalah rombongan dari Ika Pabasko Padang Panjang yang hadir dengan tema Maarak Marapulai di Padang Panjang. Iya. Nah, kepada marapulai dan anak daro dipersilakan untuk mengambil tempat ya, duduk. Ini kita jadi Kak Upiak. Kalau mancaliak ka suduik situ, iya, bantuak mancaliak nikah masal lah, nah. Kan iyo tu. Marapulai anak daro isinyo banyak, ah. Nikah masal. Tingga manunggu Pak KUA awak sajo, Bundo tu bantuak ka nikah masal, Bundo, ah. Banyak minantu Bundo hari itu siapa? Randi kan? Oh iya, iya, si Randi. Andre, iya. Ini kan anu lah siap, Andre umumkan, iko kan lah siap, parade. Kini kito akan menilai plating dan jamba. Jadi yang duduk di situ hanya satu orang yang mempresentasikan tentang jamba. Dunsanak Suara Minang TV. Demikian tadi liputan khusus kami, Festival Marak Jamba dalam rangkaian acara Jam Gadang Festival 2025. Kita ketemu kembali nanti malam pada hiburan yang insya Allah akan diisi oleh Darak Badarak yang merupakan finalis Indonesia Got Talent dan juga merupakan juara kedua Indonesia Got Talent. Demikian kami laporkan untuk Dunsanak Suaro Minang TV, Suaro Urang Awak. Per masing-masing kontingen satu orang, mohon perhatian, kepada satu orang per kontingen untuk menuju panggung.